Psalms number 120. Pungning sokpa matamda aina ipuroida kauki aduga ibungo mahakna aigi pakhom piki. Ipuroi aibu kanbiyu machintiba midagi amasung marau haiba leitondagi. Ibungo mahakna nangonda kari taugani amasung nangna nachintiba asidagi henba kari taugani. Ibungo mahakna nakoibu lanmigi thauraba tenchakka loinana maidi thokna sakliba maitanga loinana. Aina miseki marakta yum saduna leiraba kedargi fina saba sang manungda leirabadi aihak awabada tagani. Matam sangna ai hingle aibu tathina tauba migi marakta. Ai ingthaba pami tawigumbasung aina wa ngangba matamda wahising adu lan suknabagi wafam oi.